Cela imali yokuya ku-natural science. Yintoni engunqaba le? Imali le? Engange-300. Yo. Hayi, ifunwa Esikolweni. Jonga ke tata kukho i-maths yayifuna i-100 rand. Jonga ke tata kubekho imali ye-cucumber i-200. Kukho i-late comers nayifuna i-200. hayi bunqaba. Hey Nqaba, thola kwesi sikolo senu into esingaka nyana sizazithatha phi? Jonga ke tata bana ndiza kuxela kumama bana ubuhamba nalasisi emlanjeni. Izoxhomekeka bana unganiki okanye undinike. Nqaba.